Pemukiman warga yang ada di bantaran sungai terendam banjir. Akibat curah hujan cukup deras. Sedikitnya ada 3 kelurahan yang terkena dampak banjir, seperti Kelurahan Tanjung Aman, Kelurahan Kelapa 7, Kelurahan Tanjung Harapan. Prosidi Ketua RT 4 LK 7, Kelurahan Tanjung Aman Kecamatan Kota Bumi Selatan Prosidi mengatakan, kenaikan debit air sungai disebabkan karena hujan turun dengan deras dalam semalam. Air sungai meluap diketahui dirinya dan warga pada pukul 6 pagi. Menurut Rosidi Ketua RT, air sungai meluap datang dengan tiba-tiba pada pagi hari ini, tanpa hitungan menit air sudah masuk ke pemukiman warga, dengan ketinggian air nyaris mencapai 1 meter. Ada 16 rumah warga yang terendam banjir di RT 4 LK 7 Kelurahan Tanjung Aman. Kepala BPBD Lampura, Nozi Evialis saat dikonfirmasi mengatakan, dirinya bersama anggota TRC meninjau 11 titik lokasi banjir yang sempat menggenangi rumah warga. Kami dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah akan terus memantau dan bersama tim TRC. Mereka akan disiagakan guna melihat perkembangan di lapangan. Kami telah melakukan langkah-langkah antisipasi termasuk berkoordinasi bersama unsur terkait. Belum lama ini kita telah rapat termasuk untuk menyiapkan logistik dalam antisipasi bencana. Pak, naiknya air ini sekitar jam berapa Pak? Jam 6 pagi. Jam 6 pagi. Curah hujan yang deras Pak ya? Curah hujan dan jam 1 malam. Ada berapa rumah yang terendam banjir Pak? Air Pak? 16 rumah. 16? 16 rumah. 16 rumah Pak ya? Kondisi air sekarang Pak? Udah agak surut. Surut kurang lebih setengah meter. Untuk harapannya apa Pak ini Pak? Ya, harapannya tentunya kita semua nggak bisa dipungkiri kita mengharapkan adanya perhatian pemerintah. Syukur alhamdulillah kita sudah ada perhatian pemerintah. Nah, semua sudah ditanggapi. Kebetulan tadi dan Ramil sama kepala BPBD, Kadis Perhubungan telah berkunjung ke tempat kami, berarti mereka sudah melakukan perhatian yang lebih di tempat kami ini. Dengan Bapak siapa? Banyak. Sedang pemantauan di lapangan Pak? Ya, saya siang ini dengan anggota TRC meninjau 11 titik lokasi yang pagi tadi sempat menggenangi rumah warga. Tapi alhamdulillah ini pada kurang pukul 13 siang beberapa titik yang tadinya menggenangi rumah warga itu sekarang sudah surut. Kita akan pantau terus ini, harapan kita sore nanti semua titik yang pagi tadi tergenang banjir sudah kering, sudah surut airnya. Untuk tim sendiri standby Bang? Kita standby, saya sudah merintahkan anggota saya untuk memantau di 11 titik yang tergenang air ini untuk melaporkan 1 kali setiap jam perkembangan banjir ini. Dari Lampung Utara, Edi Palai melaporkan.